Wi. Sistem bizin sanze. Alor, kan mo ekout mo konfrer tre atantivman, lafason ki li'nn prezant sa la, se koumsi dire li'nn lezitimiz li. Mo kapav get li, non, non, pa ditou. Mo pa krwar seki Li'nn lezitimiz li dan enn sertenn fason ki, si enn dimoun ekoute, li dir, "We, se vre, mwa osi, mo ti pey entel pou mo gagn mo permi rapidman." Ah non, non. Sa, se enn insiniasion, se enn alegasion ki to pe fer. Mo pa dakor ditou avek sa. Ale, nou pa bizin rant ladan. Swa to pa finn konpran ditou ki mo pe, nou pa rant ladan. Ale, non, non. Sistem bizin sanze. Sistem bizin sanze. Fer bann insiniasion, pa bon. Alor, kan nou pe dir sistem bizin sanze, nou koumans par noumem. Right? Ena lasours de sa problem de koripsion la, se finansman parti politik. Ou realiz ou, sa bann parti politik la, se pa enn antite legal sa, hein. Se enn kont ki'nn ouver avek de dimoun, lider, sekreter zeneral, de signater, enn kont ouver, zot pe bras par milion, santenn de milion de roupi a sak eleksion. Zot pe bras par santenn de milion de roupi a sak eleksion. Dayer, apre enn eleksion fini, nou la trouve ena de santenn de milion dan enn kof. Nou trouve sa. Taler nou vinn sur lakestion Alor, di moman ki sa inn koumans koumsa, di moman ki sa inn koumans koumsa, akoz de sa nou lektir de lasitiasion, anou met li koumsa. Nou lektir de lasitiasion li diferan. Pou nou, Linion Pep Morisien, li koumans avek politisien. Me zot, kouma zot fonksione o nivo di finansman? Se bien sinp. Nou'nn servi enn striktir legal ki existe dan le Registrar of Companies, dan le Companies Act, enn Companies Limited by Guarantee, e tou dimoun inn rant ladan, tou dimoun fer so kontribision, kont odite, soumet, et cetera, et cetera, li transparan konpletman. Nou'nn al pli lwin. Nou'nn dir nou ki dan nou program, parski nou'nn fini pibliye, hein, si mo res zis lor program, parski ena plizier soz nou'nn pibliye, si mo res zis lor program, ou pou trouve a lapaz 12, nou finn dir ki Linion Pep Morisien, Rasanbleman Morisien o pouvwar, le penn, kondanasion pou bann politisien trouve koupab de koripsion, li double. Savedir, si ou trouv ou koupab, ou'nn al pey enn fonksioner pou ou gagn ou permi, ou pou gagn tan lamann, lanprizonnman, et cetera. Me si se enn politisien ki trouve koupab de koripsion, so lamann double. Sa, se nou ki pe dir sa. Nou pe met sa lor noumem. Pa kestion. Tolerans zero. Sa, se lapremier de soz. Dezieman, dan nou program osi, nou finn dir ki bizin ena enn lakour antikoripsion. Parski si nou ekout mo konfrer Khushal, li enn zafer sistemik sa. Li deroul dan tou minisipalite, dan tou minister, dan tou departman, dan tou. Dan lemond, li deroul dan lemond. Ou bizin ena enn lakour spesialize pou sa. Kot avek enn ziz dinstriksion, savedir ki se ziz la ki diriz lanket, se ziz la ki fer summon temwin, se ziz la ki fer de sort ki nou gagn enn kondanasion pou enn deli de koripsion. Me pa lafason ki sa pe deroule. Mintnan, ou dir mwa sa mank efektif, mo pa krwar sa. Mo pa krwar mank resours, parski mo krwar l'ICAC so bidze, mo krwar depas 100 milion roupi par an. Donk, lepep pe investi 100 milion roupi dan enn institision ki pa pe amenn rezilta. Donk, se pa enn kestion de resours, se pa enn kestion dom, parski kan nou al l'ICAC, mo konfrer bien kone, kan nou al l'ICAC, ki sa bann anketer la dir nou? Pena enn volonte a latet de l'ICAC to fight corruption. Sa se kler e net sa. Pena. Parski lanket la deroul dan enn fason pou bann opozan, pou bann ki o pouvwar, lanket la al dan tirwar. Me li pa posib. Nou pou vinn sur le rol de l'ICAC. Khushal Lobine, ki nou bizin vwar an term de metod dinvestigasion? Ben, metod dinvestigasion, antie lemond, ankor enn fwa, li parey. A Lil Moris, nou ena bann investigater briyan ki fer zot travay korekteman. Me se dan, ankor enn fwa, mwa, mo pou mintenir le sistem, dan sistem ki zot pe opere, ke se swa dan le Central CID, ke se swa dan l'ICAC, ke se swa dan FIU, ke se swa dan Integrity Reporting Agency, ou ena bann dimoun, kouma dir, de bonn volonte, zot anvi fer zot travay. Me ou bizin ena enn sistem ki permet zot fer zot lanket korekteman. Qu'est-ce qui ne va pas avec le système? Ben, qu'est-ce qui ne va pas? C'est the reporting line. Ou konpran? Si enn dimoun kapav fer so travay an tout indepandans, li pa bizin gagn lord depi lao. Nou pa kone lao la kot sorti. Tre souvan, nou tann sa. Donk, nou tann sa. Bos inn gagn lord depi lao, bizin fer travay la koumsa. Lord depi lao la kot sorti, kisannla sa? Donk, ena enn fors obskir kelkepar ki apel enn lord depi lao. Donk, si ou ena enn kad legal apropriye, ki kre enn sistem kot sa anketer la, li kapav fer so travay korekteman, san faver ni frayer, be lerla li pou mars korekteman. Donk, bi tou sa bann lalwa ki ou pase la, kan ti finn pas POCA an 2001, donk, enn de bann obzektif, sete, kan ou ti ena enn tribinal, ou ti ena enn tribinal antikoripsion, lepok lontan. Lerla mem ki apre ou finn vinn ICAC, ou finn evolie. Donk, si ou finn gagn lafason ki ICAC finn kree, kot tou dimoun ti kapav fer zot travay korekteman, be problem koripsion dan Moris, mo pa dir ou ti pou eliminn li, me ou ti pou diminie li grandman. Parski, kouma mo pe dir, li inplik le sekter prive morisien. Get kan nou koz finansman politik, nou bizin koz sekter prive osi. Sekter prive, kouma finans le parti politik? Ou pe konpran? Donk, mwa, mo pa pou vwal lafas pou vinn dir ki tout est parfait, nou dan lemond parfe, e ki si dime nou vinn o pouvwar, be nou pou regle tou, koripsion zero. Non. Se enn sistem. Kouma nou pou adapte li? Kan ou al zwenn le Morisien, le mers morisien, ou bizin konpran kouma li vinn enn zafer ki lapopilasion morisien limem, li pa santi li, kouma dir, secure o nivo so meritokrasi, par exanp. Par exanp, ou zwenn enn dimoun, bos, dime kan ou vinn o pouvwar, get enn kout ki ou kapav fer pou mo garson. Li enn zafer ki ou gagne toulezour, sa. Me eski se pa lakoripsion, sa? Eski sa dimoun la, an konesans de koz, li pa pe dir ou, be, al donn mo garson, ou sa, mo ti fer enn faver pou li gagn pos travay? Me se lakestion ki ou gagne souvan, nou le politisien, kan nou al lor terin, bos, me kan vinn o pouvwar, ou bizin tras enn zafer pou mo zanfan. Me li, lape sa mem ki mo pe dir ou. Se enn ledikasion, li bizin depi rasinn li vini mem, parey kouma proteksion de lanvironnman. Kan enn dimoun manze, ouswa enn zanfan manz enn chewing gum, li zet sa lamem. Donk, si li kone kan li manz sa, li bizin ramas sa, li met li dan enn poubel. Li fini kondisionn so latet. Donk, lakoz sa mem, pou konbat koripsion, li bizin pran depi the background, li vini mem. Donk, li bizin enn sistem edikatif ki al de per avek lalit kont frod e koripsion. Donk, depi so zenn az, sa zanfan la expoze, parey kouma li kone kan li bros so ledan, li pa bizin les so robine ouver, li ferm li, li bizin protez delo, parey. Donk, konba kont koripsion, li bizin koumanse o tou zenn az, li montre mem, lerla li vinn enn sistem an limem. Ou bizin kree enn nouvo sistem kot sa dimoun la, kan li sort so zanfan, li vinn so adolesan, li vinn so adilt, e li vinn lor marse travay, li vini avek enn metod. Parey kouma nou tou ki la. Nou ena enn metod de vi, nou ena enn fason de vi, nou finn gagn enn fason ki nou bizin viv, ki nou bizin prezant noumem dan lasosiete. Parey, lakoripsion osi parey. Ena enn labi ki ou bizin mete pou kasiet sa sistem ki pe pouri nou sosiete morisienn la. Frod e koripsion, li amalgame avek ladrog, lamafia de ladrog. Donk, tou sa la enn sel. Ena tou, lakoz sa mem, se pa enn zafer sinp, nek pas enn lalwa, met enn lamann isi, met isi, al prizon. Non, se pa sa ki regle problem frod e koripsion dan sa pei la. Se tou enn sistem, enn lansam ki ou bizin gete. Donk, sa volonte la, sa volonte politik la, li vini kan tou enn sakenn zwenn ansam, agree lor enn sel program pou konbat frod e koripsion. E sa, se enn mal ki li ronz enn sosiete, parey kouma lapovrete. Komie ou fer pou fight povrete? Me povrete, li la. Povrete, li dan tou sosiete. Me li touzour la. Donk, koripsion osi parey. Lakoz sa mo pe dir, mo kamarad finn mal konpran mwa taler la. Mo pa pe dir ki, be ok, li fini ankre, be nou bizin viv avek. Non. Nou bizin konbat li. Me selman nou bizin realis. Nou pa bizin viv dan enn lemond Alice in Wonderland. Kan ou pou amenn lalwa, mo pas sa, mo met lamann, tou pou korek. Non. Ena enn sistem, li bizin vinn depi background, li vini mem. Lakoz sa mem ki mo pou dir, sa konba la, se enn konba ki enn de bann sevi ouvriyer, enn de bann pwin ki finn feder enn lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, se konba kont frod e koripsion. Enn de bann pwin ki pe feder nou, se enn lalit pou enn meyer meritokrasi. Donk, konba frod e koripsion, li dan nou proze de sosiete, dan nou program ki nou pe travay. Dayer, mo ansam avek Xavier, nou pe sapot sa, ansam avek nou bann kamarad travayis, ti ena Reza, avek Ajay Ganesh du MMM, nou ena Arvin Boolell e Beechook du Parti Travayis, kot ena bann sou-komite ki pe travay lor la. Donk, nou pou vini, nou pou vini avek tousala, avek lanasion morisienn pou sa. Donk, ou finn koz enn kad legal, ena tout enn arsenal de lwa ki deza existe pou lit kont lakoripsion. Ena le POCA, FIAMLA. Enn bann lalwa ki touzour marke, par kont, se enn Whistleblowers Protection Act. Sa finn anonse dan le dernie bidze, me apre nou pa'nn tann nanye, pa kone si li pou vini, li pa pou vini. Eski sa, li pa ti sipoze enn de bann priorite ki nou bizin vinn de lavan? Mo revinn sur lavolonte politik. Ok? Pandan ki nou bann kamarad pe asize, pe travay lor program, Linion Pep Morisien fini pibliye enn ebos, Freedom of Information Act. Parski sa, li enn eleman. Se pa enn kestion zis pas enn lalwa la, se enn eleman. Freedom of Information, savedir lepiblik, li gagn linformasion lor ki'nn pase, lor ki tranzaksion, lor ki kontra, lor ki sesi, lor ki sela, sa bann linformasion la, li bizin disponib. Sa se lapremier de soz. Deziem, sa, mo konfrer mansionn POCA. POCA, zot bizin kone, zot koz POCA, POCA. Be, ena enn limitasion de 2 an. Apre 2 an, pa kapav pourswiv sa bann fonksioner la. Kifer Kod Sivil dir ou 10 an, enn aksion personel, POCA li vini, li limit sa, li met sa 2 an. Savedir kouma pas sa 2 an la, si ou pa'nn swiv prosedir, li bien teknik, hein, pa'nn servi mizandemer, ou pa'nn fini lor, ou pa kapav pourswiv. Bizin anleve. Anleve oubien anleve sa proteksion la, li bizin, fonksioner pa kapav gagn enn proteksion spesial, li, konpare a le manb di piblik. Alor, ou tou dimoun bizin parey, loze a lamem ansegn. Li pa posib ki zot, zot pe zer lebien piblik, zot pe zer larzan piblik, zot, zot gagn proteksion de 2 an. Savedir si ou depas sa 2 an la, ou pa kapav pourswiv zot. Mo kamarad inn koz, kouma apele? Equal opportunity. Si ou get le kad legal bann institision ki ena dan Moris, dayer se sa ki deroule sur le plan international. Savedir kan al deor la, bann al prezant Moris, se le paradi. Ena tou kalite institision pou konbat koripsion, ena tou kalite institision meritokrasi. Mo krwar kan ti, an 2008, ti propoz lalwa lor Equal Opportunities Commission, ti dir sans egal. Manti, li pa sans egal. PSC pa kouver par Equal Opportunities Commission, par exanp. DFSC pa kouver par Equal Opportunities Commission. Opportunities Commission, se zis pou sekter prive. Rien dot. Zis pou sekter prive. Dayer, ena enn kes, mo'nn mete kont Equal Opportunities Commission, parski zot pa pe fer zot travay kouma bizin. La osi, zot pa reysi fer zot travay kouma bizin. Donk, kan mo dir ou, se enn kestion de volonte politik, mo le fer ou, mo pe oule dir ki fode vremem ou ena sa volonte pou al konbat sa, lemal la. Lemal existe, se vre ki mo konfrer Khushal ena rezon pou dir lemal existe. Vre, lemal existe. Be, ou bizin ena sa volonte la. Li pe koz lord vinn depi lao, be, si sistem la pa sanze, lord la pou kontign vinn depi lao. Mem avek enn gouvernman Travayis, MMM, PMSD, lord la pou kontign vinn depi lao. Non, li pa pou sanze. Ou pe konpran mwa la? Donk, se enn kestion de empowerment dimoun. Freedom of Information Act, li donn ou enn pouvwar dan ou lame. Ki li ou zournalis, ki li ou konserne par enn proze, ou trouv akote ou, ou ti fer aplikasion pou met enn letaz, pa'nn donn ou permi, ou trouv lot kote sime, dimoun la, li mont so kat, sink letaz. Me kouma li ariv sa? Ou ena enn pouvwar, power in your hands, pou dimann linformasion kouma ou gagn sa. Fode pa ki sa kolektivite lokal la, oubien sa minister la, oubien sa minis la, li kasiet linformasion, li cover up bann zafer, les roule ziska 2 an. Se seki pe fer la, hein, aktielman la. Tou seki ou pe trouv pe tarde, pe roule, pe sa, se pe les letan pase la. Les sa limit 2 an la pase, kouma 2 an pase, personn pa kapav pourswiv personn, li terminn la mem. Wi, Khushal Lobine. Bon, nou pe koz freedom of information dan nou manifest, nou, whistleblowers osi, dan Lalians Nasional, so program de 2019, li tre kler, nou ti mete tousala. Donk, li deza prezan, donk nou pa pou bizin reekrir li, reinvant li. Nou committed ki si demin nou pran gouvernman, nou pou aplik sa. Pa zis sa, nou pou revwar boukou bann lalwa kouma IBA, kot li bafwe laliberte dexpresion. Donk nou ena plizier sa bann lalwa, bann reform ki ena la, li deza dan nou manifest elektoral de 2019, e nou pou adhere to it avek la nouvel alians ki nou ena. Le MMMC ti ena sa dan so manifest elektoral. Donk, ena enn sinbioz lor boukou sa bann amannman ki bizin amene la, e nou pou fer li. E ena sa kestion de tou dimoun bizin loze a la mem ansegn, sirtou par rapor a bann sanksion, ki li fonksioner, ki li enn layman, ki li politisien. Donk, ki ou lopinion desi? Bon, lalwa li egal pou tou dimoun, hein, pou tou dimoun kapav rant so bann aksion legal. Biensir, ena bann restriksion, ena bann time barred, kouma José finn explike pou bann fonksioner e tou. Donk, bizin armoniz tousala. Donk, par exanp, ou pa ena, kouma dir, enn public litigation, kouma dir. Donk, ena plizier sa bann amannman la ki ou bizin amene, ena bann sanzman konstitisionel ki ou bizin fer. Pou ou kapav fer sa, ou bizin eli. Pou eli, ou bizin rant dan parlman, ou bizin gagn mazorite, ou bizin ena trwa kar, lerla ou kapav sanz konstitision. Ou kapav ena toutes les bonnes intentions du monde. Donk, nou bizin realis. Premierman, ou bizin eli, ou elektora bizin vot ou dan ou sirkonskripsion, ou eli. Kan ou eli, ou parti bizin form parti enn mazorite, ouswa ou parti bizin lamazorite, ou form enn gouvernman, e pou amann konstitision, bizin gagn trwa kar mazorite. Donk, se sa larealite di pep kan li avoy ou. Donk, travay fer dan parlman. Donk, pou kapav amenn tou sa bann la, fode ou eli avan, ou rant dan parlman, lerla ou amenn sa bann sanzman la. Donk, se sa lakonviksion ki nou ena o sin de lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, ki lakoz samem ki nou ena plizier bann pwin ki nou pou met de lavan, e nou ena enn track record. Parski depi lindepandans, ou gagn trwa pli vie parti o sin de lemisikl, dan latmosfer politik morisienn, ki'nn zwenn pou fer enn lalians istorik. E José pe riye. Mwa, mo pa pou riy to lalians, parski se lademokrasi. Donk, mo panse pou lademokrasi, mo osi mo gagn drwa vant le merit de mo lalians, parey kouma to vant le merit de to parti, ki mo swet twa bonn sans. Donk, nou pa bizin riy nou kamarad, li pa enn zafer fer riye sa. To kapav ena to lopinion, to kapav ena to lopinion, to les mwa exprim mo lopinion. Mwa, mo pe dir, zordi lor sa platform la, mo reprezant le PMSD, me osi mo form parti enn lalians ki nou ena tout le bonn volonte. E kisannla pou desid sa? Se lepep morisien. Li ki pou vot nou. Li ki pou amenn nou. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Se lepep morisien ki deside. Se pa bann papie ki nou pou ofer li. Se pa bann zafer ki nou finn print, nou garde, nou ena tout le bonn volonte. Non, lepep morisien bizin vot ou, ou al dan parlman. Lerla ou al sanz lalwa. Voilà, nou mark enn poz piblisite, nou retrouv zot zis apre. Top FM, la radio liberté. Liberté. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, au Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. 104.4. Zoom Extra. Welcome back dan Zoom Extra. Nou lemision zordi lor koripsion, kouma en venir à bout. Nou ena dan le studio Kushal Lobine et José Moir. Donc, les cas de corruption sont très souvent liés à bann allocation de contrat oubien bann permi. Nou finn trouv li dan le ka de emergency procurements pandan le konfinnman. Nou finn trouv li dan bann resant alegasion ki finn ena konsernan l'octroi d'un bail dans les parages de Grand Bassin. Alor, ki bann garde-fou nou bizin mete konsernan bann octroi de kontra? José Moir. Garde-fou, premie garde-fou, se seki nou ti propoze, sa freedom of information la. Nou pa pe koz li, nou fini kre li, nou fini drafte lalwa la, e mo tenir la, sezi lokazion pou remersie tou bann dimoun ki finn kontribie pou amelior le text ki nou deza travay. Donk, nou fini fer nou homework, we are ready to go. Sa, se la premie de soz. Donk, latransparans, kan ou pe dir mwa alokasion kontra, ou pe dir mwa alokasion permi, et cetera, et cetera, se latransparans ki bizin prime. Li bizin a tout eprev, sa transparans la. Donk, kan enn konsey, enn minis, enn konsey de minis, enn whatever, inn asize, inn pran enn desizion. Be, inn pran enn desizion dan kwa? Dan lintere piblik. Se sa zot travay. Be, piblik pena drwa gagn sa linformasion la? Piblik pena drwa poz kestion? Komie fwa mo'nn al dan konsey minisipal a Curepipe, zot revolte kan zot trouv mwa aparet dan lakour minisipalite oubien dan le biro de la minisipalite. Me mwa enn Curepipe, mo ena le drwa de savoir. Se mo drwa de savoir. Donk, lakestion de kouma pou deal avek tousala, ou kapav met otan lalwa ki ou anvi agos, adrwat, ou kapav kree otan institision ki ou anvi, si pena transparans, napa pou kapav kontrol e ena enn drwa de regar lor sa kestion alokasion de kontra e de permi. Sa se la premie de soz. Me avan mem nou ariv a sa etap la, mo ti dir ou toutaler la, lakestion de finansman parti politik. E mo konfrer Kushal Lobine inn bien fer, li azout ladan sekter prive. Nou pou vinn lor la, li azoute sekter prive. Sekter prive inn vini, inn finans ou parti 10 milion roupi. Inn donn ou kado sa? Dapre ou, inn donn kado sa? Inn done parski li bizin later, li bizin permi, li bizin lalwa ki tailor-made pou so biznes, et cetera, et cetera. Se pou sa ki inn donn 10 milion roupi. Ou krwar inn donn ou 10 milion roupi parski kontan ou? Li pa mars koumsa. Donk, sa kestion de finansman parti politik la, li kapital. Akoz de sa ki depi le debi, mo pe dir ou, se enn kestion de volonte politik. Li pa posib an 55 an dindepandans, tou sa parti politik ki'nn traverse la, zot pa'nn trouve kouma pou fer pou regle sa problem parti politik, finansman parti politik la. Zordi, an 2023, enn parti politik, li pa enn antite legal dan le pei, e li pe dir ou li pou al pran pouvwar, li mem pa enn antite legal. Me li pa posib. Donk, taler nou pou vinn avek zot bann propozision. Kushal Lobine, ki bann gard-fou nou bizin mete? Eski pa finn ler osi pou vinn avek enn kod de kondwit an bonne et due forme pou bann manm di gouvernman, bann direkter dorganism piblik e prive, sirtou pou asire ki zot accountable de zot aksion kan zot vote? Premierman, ou ena seki ou apel enn kloz de konfidansialite. Kan ena plizier bann kontra ki nou finn trouve, bann kontra ki gouvernman signe, ena enn kloz de konfidansialite. Parfwa, ou ena bann kontra ki vini G2G. Par exanp, nou pran Metro Express. Se government to government, apre ou gagn konpagni ki vini, pe bras de miliar de roupi. Donk, nou, nou prekonize ki bizin anleve tousala. Donk, tousala bizin accountable dan parlman. Nou, nou finn dir sa, nou finn archi dir li, Xavier Luc Duval finn pran sa dan bann PNQs, dan nou bann speech o parlman, nou finn dir ki bizin ki elarzi san daksion bann parlmanter. Par exanp, ou bizin kapav poz kestion lor Air Mauritius. Ou bizin kapav poz kestion lor Banque de Maurice, ki nou pa kapav aster la. Ou bizin kapav poz kestion lor bann special purpose vehicle ki zot kree, par exanp, pou roul Metro Express. Par exanp, bann loans ki ou fer, ou pe kree bann special purpose vehicle, ou pe traverse sa. Bann lozman sosio. Donk, ou bizin kapav poz kestion. Ou bizin kapav evolie. Donk, standing orders parlman bizin revwar. An Angleter, par exanp, ou gagn bann standing committees ki li sieze, ki li live, ki li piblik, ou kapav vinn gete, ou gagn bann parlmanter la, li kwizinn bann fonksioner. Par exanp, ou pou trouve ena bann rapor ki finn fer lor fason ki inn zer Covid an Angleter, ki very damning lor plizier bann om politik o pouvwar, ki ena inn bizin demisione ale. Donk, li bizin gagn sa lokazion la, lepiblik vinn asiste kouma ou pe kestionn sa bann dimoun la. Ou ena Parliament TV, kan parlman ferme, zafer la, li ferme. Sa bann komite la, li bizin kapav sieze. Nou ena Public Accounts Committee, PAC. PAC, se enn mwayin kot ladan ou kapav kestionn bann fonksioner, lor bann maldonn, lor bann fason ki finn allocate bann kontra. Me selman li aret la, ou fer enn rapor, ou kit li, apre pena nanye, mem enn deba ou pena otour de sa. Donk, bizin kapav revwar sa bann paramet pou kapav gagn boukou plis dinformasion, boukou plis de responsabilite de lapar de parlmanter, de tou bor, pou kapav sa fonksioner la kone ki live and direct, lepiblik morisien pe get li, ou sa dan galeri piblik, li pe gete kouma pe poz sa bann kestion la. Donk, kan ou pou ena sa bann fason de prosede la, mo panse kelkepar, dimoun pou konpran ki ena sa volonte politik la mintnan pou kapav fer li. Ou pe fer li dan latransparans. Parey kouma dimoun get ou dan parlman, li get ou performans, apre li pou deside si li pou revot ou non. Parski li pe gagn li live, li pe gete, li inn avoy ou dan parlman, ki ou travay ou pe fer laba. Donk li parey. Donk sa piblik morisien la, li bizin kapav ena bann standing committees, bann subcommittees di parlman, de parlmanter, pou kapav get tou sa bann sitiasion la. Dayer, nou ti propoze kan ti ena Covid, kan nou ti an lockdown, kan leparlman ti pe sieze, ki bizin enn special select committee pou revwar tou sa bann kontra ki finn done la, pack and blister, bann zafer molnupiravir, tousala. Donk, ti kapav Tou sa bann zafer la pa'nn tann nanye finalman osi. Me zot pa finn pran li an konsiderasion. Depi 2014, ou gagn gouvernman MSM finn vini, konbien select committee finn met an plas? Ke se swa pou revwar enn tipe les standing orders du parlement. Parski, kontan pa kontan, parlman se tanp de la demokrasi, se laba kot lepep exprim li. Se laba kot lepep, atraver so bann dimoun ki li vote, se koumsa ki enn sistem demokratik, dapre lakonstitision morisienn, fonksione. Se laba ki travay la fer. Se laba ki ou emann bann dokiman atraver ou bann speech. Se laba ki ou partisipe dan bann deba pou amann lalwa. Se laba ki ou partisipe pou al kont enn lalwa. Donk se laba. Se nou sistem. Se enn sistem demokratik. Si nou krwar dan enn sistem demokratik, kot lepep ki swazir ou al laba, me nou bizin respekte li. Donk, pou lemoman, nou, o sin de lopozision, nou pe asim nou responsabilite e nou ena lintansion, dan le semenn, le mwa a venir, vinn avek le grann lign. Nou pa pou dir tou, parski nou ena lavolonte e lastratezi politik pou vinn avek bann pwin ki pou revolisionn lafason ki lasosiete morisienn bizin evolie, me le grann lign de nou proze de sosiete, li deza la. Li atraver listwar de nou bann parti politik diferan, me osi nou san daksion o sin di parlman, lopozision parlmanter. An elmem, bann PNQs de Xavier Luc Duval, ou finn gagn pre enn kinzenn depi larantre parlmanter, li'nn tret vasteman tou bann size. Ledikasion, l'ICAC, mo ena la, le 25 avril 2023, nou fer enn prose de l'ICAC. Nou finn demande a se ki konbien kas finn mete ziska prezan, pre de 3 miliar de roupi inn investi dan l'ICAC. ki so rezilta, par exanp. Donk, apre plizier ane, 21 an, pa finn ler pou revwar sa lalwa la? Donk, tou sa, nou pou kapav debat an pli an profonder. Nou prosenn kestion, zisteman, axe sur le rôle de l'ICAC. Avan, mo rapel nou bann oditer ki zot kapav telefonn nou apartir de 18h30 sur le 213 77 77. Donc, le rôle de l'ICAC, li santral dan la lit kont lakoripsion, me li kler, mo krwar tou dimoun trouv li ki sa linstitision la finn fayir dan so rol. Me eski le simple fait de ranplase l'ICAC par enn lot organism, li pou vinn regle tou le problem? Zame de lavi. Zame de lavi. Parski lafason ki nom sa bann dimoun la, dan sa bann linstitision la, fer de sort ki problem la pou res antie. Mo donn ou enn lot lexanp kot l'ICAC inn fayir. Lane apre lane, le rapor de lodit pe dir ou, selman zot apel sa gaspiyaz. Pou mwa, ou eskiz mwa, parski si pe gaspiye, savedir swa inn peye anplis, swa inn peye pa'nn gagn servis, et cetera, et cetera. Se de lakoripsion. Sa 5 miliar, 7 miliar de roupi ki le rapor de lodit dir apel gaspiyaz la, se de lakoripsion. E sa rapor de lodit damning lor gouvernman la, se pa depi 2014 sa. Depi dezane sa pe vini la. Kalkile konbien miliar inn ale. Eski enn zour ou'nn tann l'ICAC trap sa dosie de rapor de lodit la, li fer lanket lor la? Zame. Rapor de lodit fer e li al dan enn tirwar, li fini bliye, li dir 2 semenn dan laktialite, epi se fini, tout le monde oublie, on passe à autre chose. Se pou sa nou, Linion Pep Morisien, nou pe dir ki lodit bizin amande, lalwa biro de lodit bizin amande, fer de sort ki lodit fer an permanans lor sa bann minister la e donn pouvwar le biro de lodit pou inisie bann lanket. Parski li fini rant dan bann dosie, parfwa zis sa osi zot kasiet dokiman. Li fini, me donn li tou so pouvwar. Sa osi pena okenn pouvwar de sanksion, sa. Pou le moman, li pena, me bizin donn li. Li pa posib ki mo vinn dan ou minister, mo'nn gagn ou bann dosie, mo'nn trouve ena maldonn ladan, epi se fini, sa termine. Mo nek fer enn rapor, li 2 semenn li dan laktialite, epi li rant dan tirwar, pena aksion ki pran. Donk, li pa posib. Sa, se enn sekter, tou le lane ena sa. Depi de deseni. Se pa depi 2014, depi toultan mo tann rapor lodit, depi toultan, depi mo zanfan mo tann rapor lodit, e rapor lodit tou le lane dir ou koumsa, par miliar de roupi inn gaspiye. E se sa ki mo dir ou taler la. Kan ena gaspiyaz, kan ena koripsion, kan ena vol, kan ena detournman, zot pe apovri lapopilasion. Parski tou sa larzan ki rapor lodit fer lane apre lane la, ki zot apel gaspiyaz la, sa ti bizin rant dan lozman, li ti bizin rant dan semin, li ti bizin rant dan, kouma apel sa, sekirite routier, li ti bizin rant dan kreasion danplwa, li ti bizin rant dan sa bann sekter la, li ti bizin rant dan nou sekter ledikasion, la mo konfrer pe dir, depi zanfan bizin. Me tousala ti bizin rantre. Me larzan la pa'nn rant dan sa bann sekter la, li pa'nn al ver lapopilasion, li detourn sa, li met dan zot pos, pos kisannla? José Moir, pos politisien. Alor, kan ou dir mwa koumsa. Atansion, pa tou ki rant dan pos politisien la, kan nou koz gaspiyaz, ena, se bann movez zestion, bann politisien avek tou so kopin, kopinn, ami danfans e tou so zistwar, li toultan koumsa. Sa, nanye pa'nn sanze la. Le MSM pa vinn invant nanye la, li. Le MSM vinn zis kontigne. Se akoz de sa ki nou ena enn diferans fondamantal avek mo konfrer. Taler la, li ti pe, kouma sa apel, li ti'nn soulev sa kestion la. Zot lobzektif, se tir sa gouvernman la. Lobzektif Linion Pep Morisien e Rasanbleman Morisien, se sanz le sistem. Se pa tir sa gouvernman la mem? Tir zot tou e sanz le sistem. Se pa enn kestion tir enn, met lot la. Se sanz le sistem. Parski si nou pa sanz le sistem, sa ser a rien. Dan 20 an ankor, mo pou vini ek mo seve blan, nou pou asize, nou pou rekoz mem zafer. Sa ser a rien. Si nou pa sanz sistem la, li pa pou sanz nanye. Nou, nou lobzektif, se pa tir sa gouvernman la. Nou lobzektif, se met aba. Lemal la, nou konn li kot li ete. Nou tou kone kot lemal ete. Mo konpran zot, zot ena sertenn, kouma sa apel? lame anba ros, zot apel sa. Sanz sistem, zot si pe dir. Pa ditou, nou pena okenn lame anba ros. Zot tou pe koz sanz de sistem la. Non, mo explik ou kifer ladiferans ant nou, Linion Pep Morisien, e mo konfrer Lobine ek so lalians. Zot ena enn pase. Alor, zot ena bann koneksion, zot ena bann finansman, zot ena bann bayer de fon, zot ena bann lobby, zot lame anba ros. Mo konfrer pa pou kapav nie sa. Non, tandi ki nou, nou pena sa. Li enn kestion d'interpretasion. Tandi ki nou pena sa, li pe, nou pena sa. Se sa, lademokrasi, ou ena ou lopinion, Linion Pep Morisien pena sa, nou pou gete, ou enn zenn parti, nou fek kree. Ou mem ou'nn sot dan PMSD, be, kouma dan Linion Pep Morisien, ena boukou kamarad ki'nn sot dan bann lezot parti tradisionel, mintnan pe kree enn nouvel Il Moris, enn nouvo sistem. Be, bonn sans, se lepep ki pou deside. Si ou ena rezon, ou sa mo ena rezon, se kan ou al dan eleksion. Donk, mo pou swet ou bonn sans kan ou al dan eleksion. Mo osi, kan mo pou al dan eleksion, seki ou pe koze la, lepep pe ekout ou, seki mo pou koze, lepep pe ekout mwa. Se sa lademokrasi. Apre, y a transe. Y a transe, kisannla ena rezon. Nou la pou debat lor zot lide, sakenn zot lide, seki zot pou amene pou sanz le sistem. Donk, mo repoz ou lakestion, eski le simple fait de ranplas ICAC par enn lot organism, li pou regle le problem? Ou ti siez dan sa komite parlimanter de l'ICAC la, ki ou finn resign dayer, kom tou bann lezot manb lopozision ki ti siez ladan. Ki ou kapav dir nou sur le fonctionnement de l'ICAC? Bon, nou konn boukou kiksoz, me Me, Zahira, seki inportan nou konpran, se ke l'ICAC, se enn lalwa ki dat deza de 21 an la. Apre 21 an, inn ariv ler pou revwar sa lalwa la. Parski bann krim finansie pe vinn pli spesialize. Frod, koripsion pe vinn pli spesialize. Donk, kan nou ti siez dan komite parlimanter lor zestion de l'ICAC, mo finn demisione le 5 avril 2021, mo let avek mwa. Enn de bann rezon ki nou finn avanse, se ke lalwa prevwar dan laseksion 61, soubseksion 1F, ki bizin fer enn rapor. Sa komite la, li bizin fer enn rapor e li bizin anvway sa o parlman pou et debati, pou kapav reget fonksionnman e fason ki l'ICAC azir, pa zis kote so finans, me osi amenn bann sanzman, reform o nivo so lalwa, so fonksionnman. Zame, o gran zame, ziska ki lalwa l'ICAC la, pena okenn komite parlimanter ki finn prepar enn rapor, ki finn avoy sa o parlman pou et debati. Donk nou finn demann le pourkwa. Enn de lezot zafer ki finn osi fwas nou ki nou finn ale, se ke nou vot enn bidze pou l'ICAC, plis de 250 milion par an vote pou l'ICAC. Donk nou anvi kone, par exanp, nou kone enn prezidan larepiblik gagne, enn premie minis komie gagne, Committee of Supply dan parlman ou poz kestion ou gagne. Nou anvi kone, me direkter zeneral l'ICAC komie kas gagne? Be, ou pa gagn repons. Pa gagn okenn repons. E mo revinn a seki Premie Minis finn dir, kan Xavier-Luc Duval dan so PNQ le 25 avril 2023, poz li bann kestion, poz li zisteman lor direkter zeneral l'ICAC, so lapey, be, li dir koumsa, se komite parlimanter ki bizin get sa. Li pa donn larepons. Me nou osi, komite parlimanter, nou demande, nou pa gagn larepons. Donk, lerla ki ou fer? Nou asize, nou ale. Parski ki fer? Ou pa servi nanye kan ou ena enn komite parlimanter kot le quorum se sink, li mazorite, li pran ladesizion. Donk, ou ena kat manm de lopozision, sink di gouvernman. Donk, ou koze ou pa koze, li pa sanz nanye. Me ki fer sa, hein, kat, sink, li pa sipoze egal, egal? Be non, me li koumsa. Donk, lalwa pase dan parlman. Donk sa, se enn de bann kriter ki zot pou revwar. Bann kriter ou bizin revwar. Parey kouma Public Accounts Committee, li prezide par enn manm de lopozision. Donk, komite parlimanter pou zer enn institision kouma l'ICAC ou tout ot institision ki pou mete, li bizin enn komite a par egal lopozision e gouvernman. Donk, pena personn ki, kouma dir, bizin gagn enn edge ladan la. Nou bizin travay dan lintere pei. Donk, lakoz samem ki, o sin de lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, nou, nou pe prekonize ki ou zis sanz non, ou met enn Financial Crime Commission, par exanp, zis koumsa pou ranplas l'ICAC, li pa lasolision. E le minis pe osi dir lamem soz. Li pe dir ou koumsa, sa Financial Crime Commission la, nou pa pe tir ICAC, li pou vinn enn apex body. Savedir ICAC pou touzour la. Li pe integre bann leres, li pe pran FIU, li pe pran Integrity Reporting Services Agency, e nou tou kone, nou ena enn kes Lakour Siprem la, kot ICAC pe lager kont Integrity Reporting Agency. Donk, kan ou gagn de azans ki bizin fer lanket, ki bizin travay kont frod e koripsion, kont krim finansie, ki pe lager dan Lakour Siprem, be ou ena enn problem. Donk, mintnan, ou pou pran tou, ou met anba enn sel panie. Li pa sanz nanye. Financial Crime Commission, an elmem, li pa enn problem, li. Me le problem, se ke so fonksionnman e mod operatwar, me osi lanominasion a latet. Ale, nou koz zisteman lor sa Financial Crime Commission la. Le proze de lwa aparaman pou prezante a la rantre parlimanter, se le minis Mahen Seeruttun ki finn dir li. Li sipoze regroup l'ICAC, l'Asset Recovery Unit, la FIU, l'Integrity Reporting Services Agency. En attendant de prendre connaissance de seki pou ena dan sa proze de lwa, eski sa lorganism santral, ki li bizin fer pou amenn enn veritab konba kont lakoripsion? Ou finn evok plizier bann size, nou kapav elabor lor la. Josemar, ou ki ou panse lor la? Mo konfrer nou rapel ke sete enn de bann rekomandasion di rapor Lam Shang Leen, mo krwar, lakreasion de set organism. Ou kapav, kouma mo konfrer dir, ou kre otan, kouma apele, otan linstitision ki ou le, li retourn lor sa mod de nominasion. Mo konfrer dir koumsa, ena sink de lamazorite, kat de lopozision, alor zot inn trouve ki pe pa kapav fonksione, zot inn demisione. Seki mo konfrer dir, li dir koumsa, be, bizin met li a par egal. Right? Be a par egal, ou gagn deadlock. Ou gagn deadlock. Ena sink gouvernman, PAC sieze par sink manm de lopozision, lopozision, li vinn enn deadlock. Me nou, nou dir enn zafer. Si vremem nou ena lavolonte politik pou fight koripsion, met lopozision mazorite ladan. Ou'e le problem? Parski nou mindset, nou pe dir, nou pou fer lalwa vinn double pou noumem. Tou lamann ki aplikab pou bann komin de mortel, si se enn politisien, enn depite, oubien enn responsab d'enn institision ki trouv koupab, li gagn le doub. Me kifer pa met lopozision mazorite dan sa bann komite la? Fer ou travay, fer ou rapor, carry on, move on, pena problem nou. Se koumsa ki ou fight koripsion. Kifer nou kapav fer sa nou? Parski nou kone nou ena sa problem la. Ou finn koz lezom ki fon lezinstitision, ki bann kriter de nominasion bizin revwar pou seki son apele a dirize dezinstitision kle di pei? Nou pozision lor nominasion politik, li kler e net, se nou, Linion Pep Morisien, Rasanbleman Morisien, se pa nou, politisien, ki pou nom ki ke se swa. Se pa zis l'ICAC nou pe koze la, hein. Pa pou nom ki ke se swa. Se enn komite indepandan ki pou fer zot travay avek bann dimoun indepandan, nome the best man, the right man in the right place. Ou nome. Right? Me kouma zot pou nom sa, me zisteman? Gete, si ou le rekrit enn direkter de l'ICAC, li ena enn scheme of service, sa travay la. Ena enn travay ki ou bizin fer. Ou bizin enn serten nivo de kalifikasion, ou bizin enn serten nivo d'experians, et cetera, et cetera. Me swazir the right man in the right place. Ena dimoun dan l'ICAC ki ti a kontan vinn direkter l'ICAC parski li anvi fer travay la. Donk, li bizin pas par enn Pas par panel la. Wi, pas par panel la. Nou pena okenn sousi lor la. Mwa, mo dir li kareman dan nou bann reynion, mwa, mo pa interese pou nom personn. Me selman, papa, deliver. Ou pa deliver, ou ale. Mo pa pe rod enn manda avek lepep pou mo al kouver ki ke se swa. Me eski bizin met an plas enn sistem kouma pou ziz zot lor zot performans? Li pa difisil sa. Fer ou aplikasion, ena enn pos vakan la, tou dimoun ki interese, fer aplikasion. Si nou pa gagn lapersonn ideal sur le plan lokal, nou rod li sur le plan internasional. There's a job to do. Ou rapel, ti ena, ti pran enn etranze, mo krwar, dan ladwann, si mo pa tronpe. Bud Cunningham. Wi. Ki'nn ariv sa misie la? Lev pake ale. Kifer? Eski kikenn met li deor? Non. Se lafason ki sa linstitision la fonksione, li fer de sort ki enn dimoun indepandan pa kapav travay. Rann patant. Pourtan, se enn profesionel. Rann patant, vir ledo ale. Ben vwala le problem kot ete. Donk, si politisien ki pou nom, ou apel li financial crime. Ekout sa bann non la, la, hein, sa bann non ronflan ki sa apex body la pou okipe la, hein. Sou sa Financial Crime Commission la, ou pou ena Independent Commission Against Corruption. Tann sa la, 250 milion roupi par an. Ou pou ena Asset Recovery Unit, pa kone konbien milion ankor. Integrity Reporting Services Agency, Financial Intelligence, tou sa linstitision la pa pe kapav fer travay la, la. La, zot pe pretann nou ki sa Financial Crime Commission la ki pou regle sa problem la. Se fo. Vos appels sur le 213 77 77. Nou rapel a bann oditer ki zot kapav telefonn nou apartir de 18h30. Wi, Khushal Lobine, ou finn evok enn seri de bann problem ki kapav emerze avek sa. Ki ou prekonize ou? Nou, o sein du PMSD, nou finn deza, dan nou bann plizier bann dokiman ki nou finn travay dan nou komision legal, nou finn fer bann reprezantasion avek lasosiete sivil, nou zwenn boukou. Kot, premierman, le rol de l'ICAC tel qu'elle est, e lafason ki pe rod nom enn Financial Crime Commission, mo'nn deza poz plizier kestion o parlman ladsi, kot la, la, inn vot enn bidze ke de 10 milion de roupi. Sa, inn evoke pandan dezane, sa. Depi 2015. Wi. Hein, Sir Anerood Jugnauth mem finn koz sa plizier repriz, inn al Langleter, inn fer plizier rapor, donk pena nanye. Donk nou pou atann sa bil la vini, parski an swa, enn Financial Crime Commission, li pa move, me kouma mo pe dir ou, où le bât blesse, se metod ki li pe opere avek la nomination à la tête du Financial Crime Commission. Me tou sa bann organism la ansam, li pa pou fer inpe dezord sa? Be, se sa nou bizin gete sa apex body la. Me kisannla nom sa dimoun la? Donk, kisannla fer interview sa fame misie ki pou chapot sa lorganizasion la? Ou bizin. Nou revinn a sa kestion de kriter de seleksion, de nominasion, kouma sa bizin fer sa open, kot lameritokrasi bizin prime, e osi bizin donn sa dimoun la enn security of tenure dan lakonstitision. Parey kouma zordi ou ena DPP, li pe kapav azir avek boukou de tact dan so travay, parski li ena enn lasirans ki ena proteksion de lakonstitision. Donk, sa dimoun ki pou al sieze, ki pou lager kont frod e koripsion la, li bizin gagn enn pos kot li proteze par lakonstitision pou li fer so travay. Biensir, ena enn mekanism de check and balance. Ladan mem ki ou bizin ena enn group ki pou kapav oversee travay ki sa lorganizasion la pou fer. Komision la, petet, pou bizin enn board. Sa board la, li pou indepandan du management. Le management, le CEO pou gete kouma li pou roul sa lorganizasion la. Me odela de sa, lepep bizin ena enn drwa de regar. Kouma li get sa, li? Se atraver le parlman, temple de la démocratie, kot ou eli dimoun ou amenn laba. Sa bann parlmanter la, kouma li fer an Angleter? Kouma li fer an Hong Kong? Kouma li fer dan plizier pei demokratik? Mo sipoze ou pe evok enn komite parlmanter. Enn komision parlmanter, enn komite parlmanter, enn komision parlmanter. Kouma nou kapav apel li? Mo tann Roshi Bhadain pe dir ke sa pa pou servi nanye, li, li pe prekoniz plito enn Constitutional Appointment Committee. Me li mem zafer, Susanna. Nou inpe perdi ladan. Alor, kouma nou asire ke... Me kisannla ki nom sa Constitutional Appointment Committee la? Kisa pou nom sa? Eski pa bizin enn bann konsiltasion elarzi, petet sa? Non, sa Constitutional Appointment Committee la, kot li pou sorti? Kisannla pou nom sa dimoun la? Kisannla? Kisannla pou al dan le vacuum? Donk, li bizin sorti depi lezislater. Ou ena separasion de pouvwar, ou ena lakonstitision ki siprem, apre ou ena parlman, ou ena zidisier, ou ena lexekitif. Kisannla ki apwint sa komite la? Kisannla ki pou pran la? Ou bizin sorti depi dan parlman. Donk, li bizin lepep. Demokrasi, seksion 1 lakonstitision, li dir ou lepep ki siprem. Lakonstitision, Mauritius is a sovereign and democratic state. Se lepep. Me lepep, li vot sa bann dimoun la. Lakoz sa mem ki mo dir, sa rol et parlmanter la, se enn rol inportan. Dimoun bizin asim zot responsabilite. Kan apel ou manm onorab, parski sa lepep la finn vot ou, inn avoy ou laba. Ou ena enn travay inportan. Mwa, mo dir, bizin donn pli boukou de pouvwar a bann manm dan parlman, pou ki zot kapav fer zot travay korekteman. Lakoz sa mem standing order bizin amande. Parski ki fer? Ou bizin real ver sa lepep la, pou li kapav renouvle so konfians an ou, ou sa sanksionn ou. Se sa lalwa. Se sa lalwa, se sa lademokrasi. Donk, ou donn enn dimoun enn tan, parey kouma mo donn enn CEO, mo dir li, "Ok, to kontra 3 an." Mo bizin gete, mo bizin enn checks and balance pou gete kouma li fer so travay, me apre 3 an, mo napa dakor so travay. Mo dir li ale, swa mo kontan, mo renouvle. Lepep si parey sa. Lepep ki deside, lepep ki souverin. Donk, lepep avoy so dimoun dan parlman, sa dimoun dan parlman la, ou donn li pouvwar pou li appoint sa Constitutional Appointment Committee la, parski ou bizin enn konsansis dan le parlman. Dan enn sistem demokratik, le parlman, ou bizin enn konsansis. Lerla sa, ou pou ena enn persepsion ki dan le piblik, li pou aksepte. Parski fode pa le pei divize lor bann zafer petty politics. Ou bizin rise above. Ou bizin kapav, lor bann issue nasional, zot tou asiz ansam, marye pike. Donk, lerla, kan ou pou kre sa linstitision la, lepep pou ena konfians dan li. Vwala, nou mark enn poz e nou retrouv zot zis apre. Top FM, la radio liberté. Liberté. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. 105.7 East and West, 106 North and South. Top FM. Zoom Extra. De retour dan Zoom Extra, nou lemision azordi axe sur la corruption, comment en finir. Nou ena dan le studio Khushal Lobine e José Moir. Donk, pou toutswit, nou al an direksion de Arsenal. Nou ena Misie Kedou an lign. Alo? Alo, bonswar, miss. Bonswar, nou ekout ou, wi. E bonswar tou linvite. Mo ena zis de ti parol pou dir Misie José Noir. Pou koze, li bien fasil. Pou fer travay, li pa fasil. Parski mo trouve ki lamanier li pe koze, li pe flat so parti. Me si ou kalkile, ena trwa fors ansam la, par isi. Parti Travayis, PMSD, MMM. Se li reprezant 80% lepep Moris sa. Nouvo parti ki bader ki Misie José Noir. Li pa gagn drwa. Li koz enn koze komansman, mo'nn etidie, selman mo'nn bliye mo la. Mo dir ou, li pena kofor, li pena nanye. Plito li kapav ena, me eli, mo pa sir pou eli, kot pou kapav eli ou. Mersi, se tou. Mersi, Kedou. José Moir. Wi, mo remersie. C'est une question d'appréciation, oui. Wi, mo remersie Misie Kedou pou so lapenn ki li'nn pran pou li fer sa call la. Be mo ti a kontan atir so latansion ki depi mo lor sa plato la, mo pe koz zis le program de Linion Pep Morisien. Mo pe koz zis propozision ki nou'nn fini travay, ki nou'nn fini pibliye, nou'nn rann piblik. Mo pa pe koz enn bann dokiman ki nou ena dan bann komision, dan bann sesi, dan bann sela, ki nou'nn travay, ki ankor dan nou tirwar, nou'nn pibliye, nou'nn rann piblik. Donk, li toutafe lezitim ki mo koz sa. Mo pena okenn laont ladan, parski nou'nn travay sa, nou'nn asiz, nou'nn travay, nou'nn fer nou homework e nou pre pou gouvern lepei. Wi, eski nou ena enn lot lapel ankor? Donk, nou ena Daniel de Baie du Cap. Daniel, bonswar. Alo? Wi, Daniel, nou pe ekout ou. Se bon la? Wi, ou an lign, nou pe ekout ou. Wi, bonswar, bonswar les auditeurs de Radio Plus e bonswar Met José. Bonswar Daniel. Bonswar Met Khushil. Bonswar Met Khushil. Bonswar. Bon, Met Khushil, mo ena linpresion ki, akoz ou'nn eli, ou pe flat oumem devan enn non-eli. Bon, mo konpran ou, ou pozision permet ou fer sa, parski ou'nn eli. Me tou sa bann remark ki ou pe fer pou lapersonn devan ou la, la, me aparaman, seki mo konpran, seki Met José ek so lekip inn deza fini travay lor sa bann proze la. Si mo konpran, me Met José, dapre so explikasion, wi, efektivman, li travay lor sa bann proze la. Me la ou, aparaman, seki mo konpran, ou pe vinn defann lindefandab. Parski kifer? Parski ou'nn eli, ou, sak fwa ou dir ou'nn eli, nou bizin al dan parlman, nou bizin fer sa. Me kan ou pe al fer sa la, eski kan nou pe ale, nou pe al sanz sistem, nou pe al fer sa la, ouswa ou carry on parey kouma MSM, kouma lezot lekip ti fer la? Mo pa gagn konpran, mwa, kan ou dir ou bizin al dan parlman. Me ou deza dan parlman la, ou. Se lepep ki pe pey ou la. Voilà, mersi Daniel. Donk, me li bon, li ena rezon. Daniel ena parfetman rezon. Me ou bizin al dan parlman pou kapav aplik tou bann dokiman ki ou travay, ki sa, pandan dezane, le PMSD nou fer. Li enn zafer kouran, li enn zafer kouran ke le PMSD fer, le MMM fer, le Parti Travayis fer, bann dokiman. Me pou kapav amenn sa, ou bizin al dan parlman. Mo pe redir sa, misie Daniel la, me li koumsa. Se sa lademokrasi, Daniel. Donk, dimoun vot mwa dan parlman, mo'nn eli an tet de lis dan nimero 15. Mo tre fier, mo tre onore e mo remersie lepep nimero 15 ki finn vot mwa pou avoy mwa dan parlman an tet de lis. E pou mwa, se enn oner, enn plezir pou servir mo sirkonskripsion, e se koumsa lademokrasi fonksione dan enn eta de drwa kouma Moris. Se dan parlman ki ou pas lalwa, tou dokiman ki ou travay. Me ou bizin amenn dan parlman, sinon andeor ou pa kapav fer nanye. Ou bizin dan parlman pou kapav fer sa. E nou dan parlman, nou dan lopozision, donk nou anvi pran le gouvernman, e kan ou dan gouvernman, ki ou kapav amenn sanzman. Voilà, nou ena Nawaz de Plaine Verte, se sa? Wi, wi. Wi, Nawaz, bonswar. Wi, bonswar. Bonswar, Khushal, bonswar, Met Edouard. Bonswar, Nawaz. Mo ti anvi fer, mo pa donn nanye kont misie Morin, mwa, hein. Mo pe koz enn realite ki mo pe koze. Zot pe koz renouvo, renouvo, renouvo. Me seki mo pa gagn konpran, dan LPM, nou ena Met Rama Valayden. 20 bann ane li dan MR. Apre li fer lalians ek Travayis, li vinn, li pa'nn eli, malgre sa, mem travay la vinn donn li minis de lazistis pandan 5 an, ki li'nn fer bien. E answit, li'nn malad, li'nn retir li lapolitik. An 2014, Travayis perdi eleksion. Ou kone an 2015, 2016, kot Rama Valayden ti ete? Rama Valayden ti dan biro Parti Travayis avek lintansion pou vinn sekreter Parti Travayis. Tou reynion, tou kongre, li ti pe ale dan biro Parti Travayis. 2015, 2016. Mintnan, nou ena Barbier. Eski Barbier enn nouvo sa? Barbier, konbien fwa ki laz li la, konbien fwa li'nn koze, li'nn eli? Nou ena Raouf Khodabaccus. Right? Raouf Khodabaccus, se enn travayis, sa, li'nn eli kom konseye minisipal, li'nn fer konseye minisipal, li'nn fer enn ta sinema, li'nn fer. Right? Si ena pou koze, ena boukou koze, letan pa permet. Me kouma zot kapav vinn dir zot renouvo? Tou sa tan la, pandan 20 an, 25 an, bann tou sa ki zot pe dir, aster la ki zot pe trouve la. Me si aster zot pe trouve ki bizin fer sa bann zafer ki zot pe dir la, me petet Parti Travayis, MMM, PMSD, tou sa osi, aster zot pe trouv boukou zafer. Donn zot lokazion fer li. Voilà. Mersi bien, mo ekout. Mersi, mersi, misie Nawaz. Mo respekte lopinion de misie Nawaz. Me ena enn zafer ki existe kot nou, setadir Linion Pep Morisien e Rasanbleman Morisien, se ki ena enn melanz de bann dimoun ki ena lexperyans e ena enn melanz avek enn melanz de bann zenn. Sa li kler e net sa. Donk, sa se lapremier soz. Dezieman, sa bann dimoun ki ena lexperyans la, zot inn pran enn langazman anver nou, zot rol se fer de la transmision. Enn mo ki pa tande okenn par sa. Transmision. Savedir, zot la pou ankadre enn nouvel zenerasion de politisien, parski zot tou, zot inn pran sa langazman la, zot pe fer zot dernie manda de politisien, e zot oule fer sa transmision a bann zenn la. Ou pa kapav oule ale, nou pe dir ou bien ki nou program ete, sistem bizin sanze. Ou pa kapav oule ale pretann ou pou al sanz enn sistem e ou pa travay, ou pa ekout bann dimoun ki'nn travay dan sistem la pou kone kouma pou sanz li. Kan mo pe dir ou ki, mo kontan la, Daniel inn dir sa. Se vre ki tou nou homework nou'nn fini fer. Non selman nou'nn fer li, nou'nn rann li piblik. Si sa bann dokiman la, ki pa ti vo nanye, be, bann la ti ava vilipand nou, ti ava tret nou de tout sort de non, nou fou, nou sesi, nou sela, nou pa serye, tousala. Pa ena tousala. Sa bann dokiman la inn pibliye depi lane dernier, pa azordi la, 2023, depi lane dernier, depi nou, tou sa bann dokiman la inn fini kree. Donk sa transmision, sa langazman ki bann ki ena lexperyans finn pran pou transmet zot konesans, transmet zot lexperyans, transmet tou seki zot inn aprann dan lesistem, transmet sa a bann zenn, enn nouvel zenerasion de politisien, sa napa existe dan okenn lalians. Eski nou ena enn lot lapel ankor? Donk, taler la nou ti koz sur le financement des partis politiques. Nou tou dakor ke se enn de bann laspe ki bizin pran an kont kan nou pe koz konba kont lakoripsion. Alor, o moman ke nou pe koz sanzman di sistem, alternans o pouvwar, kouma nou asire ki bann parti politik ne soit plus soumis ou redevable, ou servi ninport ki mo ou anvi, anver zot bann bayer de fon? Bon, ena enn dokiman ki Xavier Duval finn travay, kan li ti o gouvernman, ti ena enn komite interministeriel lor finansman de parti politik. Donk, ou ena de lekol de panse. Eski ou finans le parti politik atraver fon piblik, ou eski ou ena enn transparans dan bann fon prive ki vini, ou ki kalite antite legal ki ou fer sa parti politik la vini pou li accountable, parski kan ou pou ena fon piblik, ou bizin kree enn antite ki pou transparan, ki pou so bann kont pou odite. Donk, tou sa inn fini travay sa, ou ena li sa. Donk, se zis ki pou bizin amenn enn lalwa kad. Eski li pou zis enn sinp lalwa, avek enn sinp mazorite, ou ou bizin amann lakonstitision pou met li dan ou lakonstitision pou ki demin ou pa kapav tripot avek sa lalwa la, avek enn sinp mazorite ou sanz li. Donk, tousala li la, lavolonte li la, le finansman de parti politik, le sistem elektoral, lafason de fer lezeleksion, nou finn abord li an lon e an larz, nou finn gagn bann rankont avek komiser elektoral konsernan fason fer eleksion. Nou finn osi montre nou pertinans kan ti ena Electoral Boundaries Commission ki ti sieze, nou ti al depoze, le PMSD nou ti al depoze, nou fer bann propozision. Donk, finansman de parti politik, li bizin mars de per avek ou sistem elektoral. Ou bizin enn sistem elektoral ki zis, ki ou kapav akomode tou bann lekol de panse. Mo ti a kontan ki ou pa gagn zis Parti Travayis, PMSD, MMM ou MSM dan parlman. Wi, pou Mo ti a kontan gagn bann lezot parti, zot kapav exprim zot lopinion, ou diferan sfer de lopozision. Me malerezman, le sistem elektoral tel ki li, li pa permet ou fer sa. Donk, pou kapav sanz sa, ou bizin gagn trwa kar mazorite. Samem ki kamarad Daniel bizin bien konpran. Dan demokrasi kot nou ete, separasion de pouvwar, fason ki ou amenn lalwa, fason ki ou amann lakonstitision, fode ou gagn trwa kar mazorite ou amann lakonstitision, fode tou bann dokiman ki ou'nn travay, ki meritan, ou'nn debat lor la, ou'nn fer boukou zefor, ou bizin kapav aplik li. Kouma ou aplik li? Ou bizin eli, ou rant dan parlman, ou bizin gagn mazorite, ou form enn gouvernman, lerla ou fer li vinn enn fors de lwa. Se sa larealite. Se sa larealite. Donk, José Moir, ou finn koz finansman parti politik. Alor, zot ki zot pe prekonize par rapor a sa? Depi le debi, pou nou, premierman, nou pa panse ki bizin sanz sistem elektoral pou vinn regle finansman bann parti politik. Me li pa mars de per, parski li mars de per, me fode pa, kouma dir, ou nway pwason. Konpran la? Sa kan ou vini, ou vinn dir mwa koumsa ki finansman parti politik, li bizin mars de per avek amannman pou sistem elektoral. Donk, pou kote sistem elektoral, zot dakor. Nou pe koz finansman parti politik, nou pe koz koripsion. Pa melanz torson avek serviet, nou pe koz koripsion, nou pe koz finansman parti politik, nou pe koz larzan sal ki pe finans parti politik, ki pe inflians eleksion dan enn pei. Sa ki nou pe koze la. Alor, pa vinn dir mwa koumsa ki fode sanz sistem elektoral, lerla, lor la nou pa pou dakor lor la. Amann konstitision. Lor la nou pa pou dakor lor la. Sa se lapremier de soz. Mintnan, mo gran frer, depi le debi, li pe insiste ki bizin eli, bizin gagn trwa kar, bizin sesi, bizin sela. Me se enn realite. Wi, be se sa ki nou pe dir a lapopilasion, se akoz de sa ki nou pe dir bizin lalit a trwa, akoz de sa ki nou pe dir ni Navin ni Pravin, pou ki ena enn mazorite eli ki pa sorti dan sa bann parti tradisionel la. Se akoz de sa ki nou pe fer sa konprann. Wi, ki zot pe prekonize par rapor a sa? Me mo dir ou la, finansman parti politik, noumem, noumem, nou'nn koumanse par swazir, mo dir ou, nou'nn swazir enn striktir legal ki existe dan Companies Act. Wi. Pou nou konstitisyon, nou konstitie. Non, me sa, li konsern ou parti, ou finn koz lor Freedom of Information Act, zot fini prepare, ou finn koz, ou dir ena ankor bann dosie ki zot fini prepare. Fini prepare. Donk, an se ki konsern sa laspe de finansman la, eski zot pe travay lor la? Eski zot ena enn dokiman ki'nn pre? Lor finansman, pou nou, li kler e net, li pa posib ki sa deroul dan enn no man's land. La, valer di zour, li dan no man's land. Ou konpran ki mo pe dir ou la? Se sel lantrepriz, parski lafason ki bann la fonksione, se enn biznes sa. Li familial, li, ou apel li kouma ou anvi, se enn biznes. Se sel lantrepriz ki pena okenn kad legal. Pa kone kot kas sorti. Ou enn sinp marsan dal pouri, MRA pe vinn asiz avek ou, pe dir ou enn assessment la, mo trouve ou'nn konstrir lakaz, ou ena enn vann dan ou lakour, me vini, ou bizin rann kont kot ou'nn gagn sa kas la. Me sa bann parti politik la ditou, zame. E ou la, pa badine. Ou vinn dir mwa sa, fode pou reglemant sa, fode sanz sistem elektoral, lerla ou vinn, mo kontrole kot ou kas ete, be MRA pa interese kone kot sa bann larzan la sorti. Kan sa bann larzan la sorti dan bann konpagni, konpagni se owned by shareholders. Bann aksioner ki propriyeter sa bann konpagni la. Pe pran zot larzan pou finans sa bann parti politik la. E si ou dakor ke le gouvernman finans bann parti politik? Whichever way, sa pou nou li detay sa. Pou nou, seki inportan, se ki sa enn parti politik, li bizin enn stati legal. Ou pa kapav enn no man's land. Ou ena zis enn non. Se tou seki sa bann parti politik la ena. Li ena enn non, apre li ena enn fami ki kontrol sa. Se tou. Sa bann parti politik la, se tou seki zot ete. Pena nanye plis ki sa. Alor, tou sa la, se akoz de sa, sa fenomenn de dinasti la, li lie a sa, sa. Savedir, sa karne dadres ki mo ena la, la, mo pa pou kapav donn sa Zaira kom lider. Mo bizin donn sa mo piti. Mo'nn travay toutlong mo lavi, mo'nn gagne, rantre, sorti, gagne, sorti, donan, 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 tou sa letan la, aster mo donn mo karne dadres Zaira, parski li vinn lider parti la, zame de lavi, akoz de sa ki li bizin sorti papa, piti, papa, tifi, tonton, tantinn, e li ale koumsa sa. Li bizin res dan lafami. Ou pe konpran mwa la? Mo konpran ou, me seki mo pankor konpran ziska mintnan, ki zot prekonize exakteman pou vinn... Bann parti politik bizin vinn enn soz legal. Li bizin enn status, enn legal status. Wi, sa nou'nn bien konpran. Nou'nn servi, nou pou nou kreasion, nou'nn servi seki existe. Donk, bizin kree so kad legal. Me seki nou pankor konpran par kont, seki ou pe dir, dan kisannla bizin finans bann parti, se sa ki nou pe anvi kone kouma pou fer li. Sa se enn deba. Lapremier de soz, bann parti politik bizin vinn ena enn stati legal kouma ninport ki aktivite ki pe deroule dan sa pei la. Sa se lapremier de soz. Apre, sa se enn lot deba. Eski larzan bizin sorti piblik? Eski ki poursantaz ki ou bizin gagne pou gagn finansman? Sa ena plizier formil sa. Khushal Lobine, eski li osi sinp ke sa pou fer enn parti politik gagn enn stati legal? Eski li pou permet rezoud lakestion de finansman? Pou gagn stati legal, plizier parti politik, get le PMSD mem, nou ena bann striktir legal. Nou ena le parti, nou ena nou fondasion, nou ena plizier striktir legal. Donk, se pa enn zafer ki nouvo. E mo kone le Parti Travayis ena, le MSM ena, le MMM ena, bon, li pa enn zafer nouvo sa. Striktir o sin de bann parti, legal, pa enn problem sa. E le parti n'est pas légal. Le problem, be, le parti pa bizin legal, parski to sistem elektoral, to ale, to anrezistre enn sinbol, to met to nom parti, to met enn lalians. Me se lalwa, be bizin sanz lalwa. Me pou sanz sa lalwa la, ou bizin amann lakonstitision. Li pa enn sinp amannman lalwa. E to revinn a la kestion. Donk, li vinn otour di sistem, lakoz samem ki, a sak fwa, ou gagn plizier bann gran, gran rapor inn fer, ou gagn rapor Carcassonne, ou gagn rapor Sachs, ou gagn rapor Sithanen, ou gagn rapor Collendavelloo. Se bann dimoun la, zot pa'nn some. Se pa inn fek leve, inn fek ne, inn kre enn dokiman, be ok, nou pou aplik sa, tou pou, li pa osi sinp ki sa. Nou dan enn sosiete miltikiltirel, miltirasial, ou ena le best loser system, ou ena fason ki ou pou nom bann dimoun ki pa finn resi vini, ou ena dekoupaz elektoral, li pa osi sinp ki sa. Kone, kan, kouma dir, we, Travayis, MMM, PMSD, sa trwa parti la, trwa pli vie parti la. Taler mo kamarad dir koumsa, be lalternans, le renouveau. Nou ena renouvo. Zordi, mwa, Khushal Lobine, mo dan PMSD, mo pe koz lor ou lantenn, antan ki portparol di PMSD. Pou lapremier fwa, mo retrouv mwa dan parlman. Kouma mwa, ena mo kamarad Fabrice David o sin di Parti Travayis. Kouma mwa, ena mo kamarad Fook Yun dan MMM. Me kouma nou, ena plizier ankor, ena Gungapersad, ena Woodchit, ena Ehsan Juman. Me tousala, se pa renouvo sa? Mwa, mo pa pou al zet enn regar kouma sa kamarad inn dir, par exanp, mo trouv, mo apresie, Dokter Vasant Bunwaree finn gagn platform dan LPM, mo kamarad Barbier finn gagn platform dan LPM, Raouf Khodabaccus finn gagn platform dan LPM, mo pe trouv LPM, se bann dimoun la, kamarad José Moore ki sot dan PMSD, Etienne Lemer PMSD, li dan LPM. Mo kontan, se lademokrasi, zot drwa sa. Zot drwa kre enn nouvo platform pou kapav vinn ver lapopilasion. Me ankor enn fwa, ankor enn fwa, li inportan konpran sistem nou pei opere. Lepep la bizin vot ou. Kamarad Daniel, lepep la bizin vot ou. Lerla ou al dan parlman, ou pou kapav fer sanzman. Si lepep pa vot ou, ou pa al dan parlman, ou pa pou kapav fer okenn sanzman. Osi sinp ki sa. Pwin lali. Pa kapav al plis ki sa. Ou fer 1000 dokiman, 1000 rapor, 1000 nanye. Ou pa resi rant dan parlman. Ou pa pou kapav pran laparol lor enn proze de lwa, par exanp. Ki ou dan lopozision, ki ou dan gouvernman, ki ou enn dimoun indepandan. Ou pou fer li andeor parlman. Li pou vinn extra-parlmanter, li pa pou parlmanter. Pou li kapav et parlmanter, ou bizin eli ou rant dan parlman. Donk, nou res enn dizenn de minit pou terminn nou lemision. Nou vinn enn tipe lor zot bann propozision. Le konba, li ardi, paret, nou finn koz lor lavolonte politik, nou finn koz lor bann fay, nou finn koz lor finansman politik. Nou tou dakor ki li pa insirmontab si on s'y met avek fors e determinasion e si ena volonte. Alor, ki bann pwin for, ki bann priorite de ou parti, José Moir, dan le konba kont lakoripsion? Dabor, nou program ti pibliye an mars 2022. La, mo dir ou, mo presiz dat la. Mars 2022. Se pa mintnan, se pa 2023, nou pa'nn atann eleksion. Parski nou ena enn vizion kler e net de seki nou le fer. Mo kamarad Khushal pe insiste ki nou bizin eli, nou bizin eli. Nou konfian ki nou pou eli nou. Bonn sans, mo frer. Sa, se lapremier de soz. Dezieman, program, mo'nn fini dir ou pou lakoripsion, pou nou, li kler e net ki, premierman, bizin ena enn lakour antikoripsion, spesial antikoripsion, avek enn ziz dinstriksion. Nou bizin sanz Public Officials Protection Act, sa limitasion de 2 an la bizin anleve, 10 an parey pou tou dimoun. Bizin met sa Freedom of Information Act la. Bizin donn le Bureau de l'Audit bann powers of investigation, parski li ena li, li pe fer lodit. Li ena tou dokiman, li'nn trouve ena maldonn, ena gaspiyaz, ena tousala. Me donn li le pouvwar pou li al pli lwin, fer lanket, e an permanans, pa enn fwa par an, li nek pibliy enn rapor, epi se termine. Sa fer laktialite pandan 2 semenn, epi apre, fini bliye. Zordi la, dimoun rapel ki le direkter de lodit ti dir lane dernier, tou dimoun fini bliye. La, so prosin rapor vini, lerla tou dimoun gagn sok. Get sa, get sa, get sa. 2 semenn ankor, epi fini bliye. Sa pe ale koumsa pandan dezane. Me li pa posib les sa koumsa. Epi ena enn zafer ki mo pa'nn mansione ditou, se sa kestion de public interest litigation. Bann popilasion azordi, zot inplike dan tou, zot bizin inplike dan tou sa bann desizion la, ki li lor lanvironnman, ki li lor lakoripsion, ki, zot bizin inplike ladan. Si zot trouve ena enn maldonn pe deroule, be zot bizin ena le pouvwar pou pourswiv. E an dernie, se sa kestion de nominasion la. Li pa an dernie lor nou program, me an premie lor nou program, me enn de bann priorite, se sa kestion de nominasion la. Parski osi lontan ki sa bann politisien ki'nn eli la, ki ale, ki fer sa bann nominasion la, le problem pou res antie. Parski si mo nom ou demin dan enn pos, ou arive fer enn maldonn, oubien ou pa fer ou travay kouma bizin, parski mwa ki nom ou, mo bizin protez ou. Kushal Lobine, ki bann pwin for dan seki zot pe propoze pou konbat lakoripsion? Le pwin for, se ke ou bizin met the right person at the right place, premierman. Donk, ou bizin kapav ena enn apel a kandidatir pou enn dimoun meritan. Si li merite, li bizin gagn sa pos la. E osi, li bizin accountable a so board. Me osi, ou bizin ena enn garde-fou adisionel, setadir lepep atraver parlman. Ou bizin enn komite parlmanter, ou apel li enn komite parlmanter an permanans, ouswa enn komision parlmanter, kot ou kapav ena enn drwa de regar, kot lepiblik, atraver Parliament TV, live and direct, ou pou kapav trouve. An Angleter, li marse, se koumsa ki fer an Angleter, kot bann parlmanter, li poz kestion sa bann dimoun la. Donk, lerla, lepep trouve atraver sa, si ou pe fer ou travay korekteman, ou dimoun la pe kapav reponn bann kestion la, parski kouma ou swazir sa panel ki pou al selekte sa dimoun la? Kot ou al tir sa? Kisannla al tir sa dimoun la? Donk, lakoz sa, mi inportan ki, kan nou pe oper dan enn pei demokratik, nou bizin respekte le jeu démocratique. Donk, parey kouma ou ena le Judicial and Legal Services Commission, ki se enn body indepandan, kot ou nom bann ziz. Donk, nou bizin enn institision similer ki inspir konfians pou kapav apwint bann dimoun meritan pou zer sa. E apre, lerla, ou ena enn komision. Komision la, ou ena bann dimoun, ou bizin ena dimoun de lasosiete sivil, ou bizin ena bann dimoun ki sorti dan tou bann sfer pou asize, pou oversee sa. Li vinn parey kouma dan enn lantrepriz, ou ena so board avek ou ena so management. Donk, le management, li vini par enn exersis dapel a kandidatir, me le board, kisannla pou swazir sa? Biensir. Donk, ki nou pe dir? Ou pa kapav enn premie minis, li, li deside avek prezidan de la Repiblik, li apwint enn dimoun. Nou pe dir, tir sa pouvwar la avek premie minis, avek prezidan. Ou met sa dan enn komision parlmanter ki bann la, zot kapav ena enn drwa de regar pou kapav seleksionn sa bann dimoun ki pou al konstitie sa board la. E lerla, sa board la, li, sa lalwa la permet li fer enn apel a kandidatir. Ou pa nek swazir X, Y, Z, ou fer li vinn direkter zeneral ou enn CEO. Non. Ou, kouma kamarad Joseph finn dir, li pou ena enn scheme of service bien defini. Donk, si li respekte tou bann kriter, apel a kandidatir, fer so interview, le panel, e apre ou apwint dimoun la. Voilà, sur ce, nou ariv a la fin de nou lemision. Nou remersie Kushal Lobine et José Moir d'avoir accepté notre invitation. Mersi a bann oditer pou votre fidélité. Mo pou ena lokazion pou retrouv zot mardi prosin pou enn nouvel emision de Zoom Extra. E demin, zot pou retrouv Harish Chandran Singh pou Hard Talk. Passez une bonne soirée sur les ondes de Top FM. Merci. Zoom Extra.